Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo paccato hetu paccaye. Kāmachandanīvaraṇaṃ paṭicca ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo paccato hetu paccaye. Nīvaraṇe paṭicca saṃyuttakā khandhe. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammo paccato hetu paccaye. Kāmachandanīvaraṇaṃ paṭicca ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ saṃyuttakā ca khandhe. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo paccato hetu paccaye. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe vā. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo paccato hetu paccaye. Nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe paṭicca nīvaraṇā. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammā uppajjanto hetu paccaye. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe nīvaraṇā ca paṭhavīkhandhe vā. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo uppajjato hetu paccaye. Kāmachandanīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paṭicca ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo paccato hetu paccaye. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca nīvaraṇañca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe ca vā. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammā uppajjanto hetu paccaye. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca kāmachandanīvaraṇañca paṭicca tayo khandhe ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ paṭhavīkhandhe ca vā. Hitāyena vā brāhmaṇena vā devatāyena vā kāmena vā āhārena vā bhāvikatena vā anulomaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo paccato na hetupaccaye. Vicikicchānīvaraṇaṃ paṭicca vicenīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ paṭicca vicenīvaraṇaṃ. Nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo paccato na hetupaccaye. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicenīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasaṃyuttañca nīvaraṇasaṃyuttañceva no ca nīvaraṇañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo paccato na hetupaccaye. Vicikicchānīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paṭicca vicenīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paṭicca vicenīvaraṇaṃ. Na hitāyetano na devatāyena vā na parichetena vā na pacchāchetena vā na sevanena vā na kammetano na vipākena vā na vippayuttena vā hetupaccayena devatāyena vā pana vippayuttena vā na hetupaccaye brāhmaṇetano anantaretano samaṇantaretano maggetano bhāvikatetano. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca hetusaṃyuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo nīvaraṇasaṃyuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca nīvaraṇasaṃyuttassa ceva no ca nīvaraṇassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇā uppajjanti. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇakkhandhā uppajjanti. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇā ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. Nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo nīvaraṇasaṃyuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe ārabbha nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇakkhandhā uppajjanti. Nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe ārabbha nīvaraṇā uppajjanti. Nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe ārabbha nīvaraṇā ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammā nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayotano. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca dhammassa devatāpaccayena paccayo. Ārammaṇadevatātano. Nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇasaṃyutto ca ceva no ca nīvaraṇo sa dhammo, sadhevato paccayena paccayo. Ārammaṇadhevato ca cettadhevato. Ārammaṇadhevato nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhekaraṃ katvā nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇakhandhe uppajjanto, sa cettadhevato nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇadhevato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ dhevato paccayena paccayo. Ārammaṇadhevato nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhekaraṃ katvā nīvaraṇā uppajjanto, sa cettadhevato nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇadhevato saṃyuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ dhevato paccayena paccayo. Ārammaṇadhevato nīvaraṇasaṃyutte ceva no ca nīvaraṇe khandhekaraṃ katvā nīvaraṇā ca saṃyuttakā ca khandhe uppajjanto, sa cettadhevato nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇadhevato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca dhevato paccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammā, nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca dhammassa dhevato paccayena paccayo. Ārammaṇadhevato dvano. Anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nava sacettapaccayena paccayo, nava aññamaññapaccayena paccayo, nava nissayapaccayena paccayo, nava upanissayapaccayena paccayo, nava āsevanapaccayena paccayo, pañca. Nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇasaṃyuttassa ceva no ca nīvaraṇo sa dhammo, sa kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇacetanā, saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇacetanā, saṃyuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasaṃyuttā ceva no ca nīvaraṇacetanā, saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasaṃyutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇasaṃyuttassa ceva no ca nīvaraṇo sa dhammo, sa āhārapaccayena paccayo, dvano. Indriyapaccayena paccayo, dvano. Jhānapaccayena paccayo, dvano. Maggapaccayena paccayo, dvano. Saṃyottapaccayena paccayo, nava. Atthipaccayena paccayo, nava. Natthipaccayena paccayo, nava. Vigatapaccayena paccayo, nava. Vigatapaccayena paccayo, nava. Hetavā dvano, ārammaṇe nava, devatāya nava, anantare nava, samanantare nava, sacitte nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, āsevane nava, kamme dvano, āhāre dvano, indriye dvano, jhāne dvano, magge dvano, saṃyutte nava, atthiye nava, natthiye nava, vigate nava, vigate nava. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasaṃyutto ca dhammo, nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasaṃyuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetavā nava, nārammaṇe nava, no vigate nava. Hetupaccayena ārammaṇito no, na adhipatito yato no, na anantarito no, na samanantarito no, na upanissayato no, apanāmakkito no, na vippayuttito no, na anatthiyato no, na vigatito no. Na hetupaccayena ārammaṇena vā adhipatito yena vā pāvigatena vā nīvaraṇanīvaraṇasampayuttadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇavippayutto nīvaraṇīyo dhammo uppajjato hetupaccaye. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pabbato santhikkhānepa nīvaraṇavippayuttanīvaraṇīyadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Nīvaraṇakoccakaṃ niṭṭhitaṃ. Parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato hetupaccaye. Parāmāsaṃ paṭicca sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. No parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato hetupaccaye. No parāmāsaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pabbato santhikkhānepa. No parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāso dhammo uppajjato hetupaccaye. No parāmāse khandhe paṭicca parāmāso. No parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāso ca no parāmāso ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. No parāmāsaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe parāmāso ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhepa. Parāmāsañca no parāmāsañca dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato hetupaccaye. No parāmāsaṃ ekaṃ khandhañca parāmāsañca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe cāpa. Parāmāse ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetavo ye pañca ārammaṇe pañca vipāke ekaṃ pāvigate pañca anulomaṃ. No parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ no parāmāsaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhepa. Ahetukappaṭisandhikkhaṇepa. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato na ārammaṇapaccaye. Parāmāsaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. No parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato na ārammaṇapaccaye. No parāmāse khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇepa. Parāmāsañca no parāmāsañca dhammaṃ paṭicca no parāmāso dhammo uppajjato na ārammaṇapaccaye. Parāmāsañca sampayuttake ca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na hetavo ye ekaṃ na ārammaṇito no, na adhipatito ye pañca na anantarito no, na samanantarito no, na aññamaññito no, na upanissayato no, na paurojite pañca, na pacchājite pañca, na cīvane pañca, na kammito no, na vipāke pañca, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutteto no, na vippayutte pañca, no natthiyeto no, no vigateto no. Hetupaccayena ārammaṇito no, na adhipatito ye pañcapa, na vipāke pañcapa, na sampayutteto no, na vippayutte pañca, no natthiyeto no, no vigateto no. Na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ, anantare ekaṃ, avigate ekaṃ. Paramesaṃ dhammaṃ paccayena paramesa dhammo paccayato hetupaccaye paramesaṃ paccaye sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Na paramesaṃ dhammaṃ paccayena paramesa dhammo paccayato hetupaccaye na paramesaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe pavato santakkhaṇe va vatthaṃ paccayena paramesa khandhe. Na paramesaṃ dhammaṃ paṭicca paramesa dhammo paccayato hetupaccaye na paramese khandhe paccaye paramesa vatthaṃ paccaye paramesa. Na paramesaṃ dhammaṃ paccaye paramesa ca na paramesa ca dhammā paccayanto hetupaccaye na paramesaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dviyo khandhe paramesa ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe va vatthaṃ paccaye paramesa. Mā bhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthaṃ paccaye paramesa ca sampayuttaka ca khandhe. Paramesañca na paramesañca dhammaṃ paccayena paramesa dhammo paccayato hetupaccaye na paramesaṃ ekaṃ khandhañca paramesañca paccaye dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe ca va paramesañca sampayuttake ca khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paramesañca mā bhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paramesañca vatthuñca paccayena paramesa khandhe. Hetavye pañca ārammaṇe pañca adhipataye pañca vipāke ekaṃ va vigate pañca. Na paramesaṃ dhammaṃ paccayena paramesa dhammo paccayato na hetupaccaye ahetukaṃ na paramesaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe va ahetukavato santakkhaṇe va. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ vatthaṃ paccaye hetuka na paramesa khandhe vicikicchā sakkati uddhaccasakati khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchā sakkati uddhaccasakati moha. Na hetavye ekaṃ nārammaṇe taṇhā nādhipataye pañca nānantare taṇhā va nauppanissaye taṇhā napaurajjite pañca napacchajjite pañca nāsevane pañca nākamme taṇhā nāvipāke pañca nāhāre ekaṃ nāindriye ekaṃ nājhāne ekaṃ nāmagge ekaṃ nāsampayutte taṇhā nāvippayutte pañca nānatthiyā taṇhā nāvigate taṇhā. Hetupaccaye nārammaṇe taṇhā nādhipataye pañca nāhetupaccaye ārammaṇe ekaṃ va vigate ekaṃ. Paramesaṃ dhammaṃ saṃsattha na paramesa dhammo paccayato hetupaccaye paramesaṃ saṃsattha sampayuttakakhandhe. Na paramesa dhammo na paramesassa dhammassa hetupaccayena paccayo na paramesa hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo pavato-santakkhaṇe va. Na paramesa dhammo paramesassa dhammassa hetupaccayena paccayo na paramesa hetu paramesassa hetupaccayena paccayo na paramesa dhammo paramesassa ca na paramesassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo na paramesa hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ paramesassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paramesa dhammo paramesassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo paramesaṃ ārabbha paramesa uppajjato paramesaṃ ārabbha na paramesa khandhe uppajjanto Brahmesāṃ rābhe brahmesāṃ ca saṃyuttakā ca khandhe uppajjanto. No brahmesāṃ dhammo no brahmesāsa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pasalaṃ va. Upasattha kammaṃ katvā taṃ paccavekkhato assādethabhinandeto. Taṃ ārabhe rāgo bhavavicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjeto. Pubbe saciṇṇā nippaciṇṇe vuṭṭhahitvā cinnaṃ va ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto phalaṃ paccavekkhanto nibbānaṃ paccavekkhanto. Nibbānaṃ kutrabhussa vottiṇassa maggassa phalassa vottinārammaṇapaccayena paccayo. Ariye no brahmese vinā kilese va vikambhite kilese va pubbe va cakkhāṃ pavatthaṃ. No brahmese khandhe niccato va vipassato assādethabhinandeto. Taṃ ārabhe rāgo bhavavicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjeto. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passato dibbeya saddaṭṭheteyya saddaṃ suṇato. Cittapariyāyinena no brahmesa cittasamāgesa cittaṃ ciṇṇeto. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa va ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa va rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va no brahmesa khandhe dvividhañāṇassa cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa anāgatañca ñāṇassa vottinārammaṇapaccayena paccayo. No brahmesa dhammo brahmesāsa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pasalaṃ va upasattha kammaṃ va taṃ assādethabhinandeto. Taṃ ārabhe diṭṭhi uppajjeto. Pubbe va jinne va cakkhaṃ pavatthaṃ no brahmese khandhe assādethabhinandeto. Taṃ ārabhe diṭṭhi uppajjeto. No brahmesa dhammo brahmesāsa ca no brahmesāsa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pasalaṃ va upasattha kammaṃ va taṃ assādethabhinandeto. Taṃ ārabhe brahmesāsa ca saṃyuttakā ca khandhe uppajjanto. Pubbe va jinne va cakkhaṃ pavatthaṃ no brahmese khandhe assādethabhinandeto. Taṃ ārabhe brahmesāsa ca saṃyuttakā ca khandhe uppajjanto. Brahmesāsa ca no brahmesāsa ca dhammā brahmesāsa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Brahmesañca saṃyuttake ca khandhe ārabhe brahmesa uppajjeto. Tato no brahmesa dhammo brahmesāsa dhammassa dvitappaccayena paccayo. Brahmesaṃ gharaṃ katvā brahmesa uppajjeto. Tato no brahmesa dhammo no brahmesāsa dhammassa dvitappaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatassa cettadhipatto ārammaṇadhipato. Te naṃ pasalaṃ va upasattha kammaṃ va taṃ gharaṃ katvā paccavekkhato assādethabhinandeto. Taṃ gharaṃ katvā rāgo uppajjeto. Pubbe va jinne va ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ gharaṃ katvā va phalaṃ gharaṃ katvā va nibbānaṃ gharaṃ katvā va nibbānaṃ kutrabhussa vottiṇassa maggassa phalassa dvitappaccayena paccayo. Cakkhaṃ pavatthaṃ no brahmese khandhe gharaṃ katvā assādethabhinandeto. Taṃ gharaṃ katvā rāgo uppajjeto. Sa cettadhipato no brahmesa dvitasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dvitapaccayena paccayo. No brahmesa dhammo brahmesāsa dhammassa dvitapaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatassa cettadhipatto ārammaṇādhipatā, tiṇṇaṃ va solaṃ va upasathakamaṃ va, pubbe pacchime pacchakkaṃ va vatthaṃ, no brahmesi khandhikaraṃ katvā assādetha abhinandetha, taṃ karaṃ katvā tiṭṭhi uppajjetha. Sa cetādhipatā, no brahmessādhipatā brahmessa assādhipatā pacchime paccheyyo. No brahmessa dhammo brahmessassa ca, no brahmessassa ca dhammassādhipatā pacchime paccheyyo. Ārammaṇādhipatā sa cetādhipatā, ārammaṇādhipatā, tiṇṇaṃ va solaṃ va upasathakamaṃ va, pubbe pacchime pacchakkaṃ va vatthaṃ, no brahmesi khandhikaraṃ katvā assādetha abhinandetha, taṃ karaṃ katvā brahmessa ca sampayuttakā ca khandhe uppajjantā. Sa cetādhipatā, no brahmessādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ brahmessassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānādhipatā pacchime paccheyyo. Brahmessa ca no brahmessa ca dhammā brahmessassa dhammassādhipatā pacchime paccheyyo. Ārammaṇādhipatā, brahmessañca sampayuttake ca khandhikaraṃ katvā brahmessa taṇhā. Brahmessa dhammo brahmessassa dhammassa anantara pacchime paccheyyo. Paramo paramo brahmessa pacchimassa pacchimassa brahmessassa anantara pacchime paccheyyo. Paramo paramo brahmessa pacchimānaṃ pacchimānaṃ no brahmessānaṃ khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo. Brahmessa uṭṭhānassa anantara pacchime paccheyyo. Paramo paramo brahmessa pacchimassa pacchimassa brahmessassa sampayuttakānañca khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo. No brahmessa dhammo no brahmessassa dhammassa anantara pacchime paccheyyo. Paramā paramā no brahmessa khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no brahmessānaṃ khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo va. Anulomaṃ phalasamāpattayā anantara pacchime paccheyyo. Paramā paramā no brahmessa khandhā pacchimassa pacchimassa brahmessassa anantara pacchime paccheyyo. Āvajjane brahmessassa anantara pacchime paccheyyo. Paramā paramā no brahmessa khandhā pacchimassa pacchimassa brahmessassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo. Āvajjane brahmessassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo. Brahmessa ca no brahmessa ca dhammā brahmessassa dhammassa anantara pacchime paccheyyo. Paramo paramo brahmessa ca sampayuttakā ca khandhā pacchimassa pacchimassa brahmessassa anantara pacchime paccheyyo. Paramo paramo brahmessa ca sampayuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no brahmessānaṃ khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo. Brahmessa ca sampayuttakā ca khandhā uṭṭhānassa anantara pacchime paccheyyo. Paramo paramo brahmessa ca sampayuttakā ca khandhā pacchimassa pacchimassa brahmessassa sampayuttakānañca khandhānaṃ anantara pacchime paccheyyo. Brahmessa dhammo brahmessassa dhammassa samanantara pacchime paccheyyo. Sacceta pacchime paccheyyo. Aññamañña pacchime paccheyyo. Nissaya pacchime paccheyyo. Pañca. Brahmessa dhammo brahmessassa dhammassa upanissaya pacchime paccheyyo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Brahmessa brahmessassa upanissaya pacchime paccheyyo taṇhā. No brahmessa dhammo no brahmessassa dhammassa upanissaya pacchime paccheyyo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo sātthaṃ upanissayatenaṃ tetvā pasamappattaṃ uppādetaṃ menaṃ cappetaṃ sāraṃ pappaññaṃ rekaṃ dosaṃ mohaṃ menaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ cakkhaṃ passanesanaṃ upanissayatenaṃ tetvā pasamappattaṃ uppādetaṃ pāṇaṃ hanetvā pasaṅkhaṃ bhiṇḍetaṃ. Satthe passanesanaṃ sattheyya paññāya rekassa papaṭṭhānāya kāyikassa cakkhassa pamaggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. No brahmesa dhammo brahmesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo sātthaṃ upanissayatenaṃ gaṇhatva sāraṃ pappaññaṃ rekaṃ papaṭṭhānaṃ kāyikaṃ cakkhaṃ passanesanaṃ upanissayatenaṃ gaṇhatva satthe passanesanaṃ brahmesassa upanissayapaccayena paccayo. No brahmesa dhammo brahmesassa ca no brahmesassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo sātthaṃ upanissayatenaṃ gaṇhatva sāraṃ passanesanaṃ upanissayatenaṃ gaṇhatva satthe passanesanaṃ brahmesassa sampayuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Brahmesa ca no brahmesa ca dhammā brahmesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo tano. Upanissaye brahmesa ca sampayuttakā ca khandhā brahmesassa upanissayapaccayena paccayo tano. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอ กล่าวสวด จันทร์ปอน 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 ระอา Sādhu, sādhu, sādhu. ขอ กล่าวสวด จันทร์ปอน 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 ระอา Sādhu, sādhu, sādhu. ขอ กล่าวสวด จันทร์ปอน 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 ระอา Sādhu, sādhu, sādhu ระอา